Гэта Максім з падкаста зроблена ў Польшчы, а гэта другі выпуск рубрыкі Тані Дзямчук пра мігрантаў, якія вывучылі польскую мову і ўладкаваліся ў Польшчы. Гераіня новага выпуску Волі ў Мінску працавала фінансавай дырэктаркай, а ў Польшчы вырашала ці пайсці працаваць у Макдональдс, ці адкрыць бізнес. У выніку яна нашла працу па профілі на польскай на ўзроўні B1. Яе першае заданне было даволі простае – патэлефанаваць і выясніць нейкую простую справу. Але ў выніку яе суразмоўца бросіла трубку праз дрэннае валоданне польскай мовай нашай суразмоўцы. Цяпер Воля бегла размаўляе на польскай і нават дала нам інтэрв'ю на польскай мове. Для Тані гэта таксама першае інтэрв'ю на польскай. Давайце глядзець і ўключаць субтытры, калі вам так зручней. Вось дзесьці тут. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 до C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Cześć, mam na imię Tatiana Dziemczuk i jestem prowadzącą podcastu Pracowaca. To jest podcast w języku białoruskim i to jest podcast o fenomenie kariery w naszym życiu. I dziś nasz drugi wspólny odcinek podcastu zrobiony w Polsce, gdzie po prostu będziemy rozmawiać o życiu imigrantów w Polsce. I dziś bardzo mi miło przedstawić Olę. Ola, cześć. Dzięki, że jesteś tutaj i wiesz, zawsze zaczynam swoje rozmowy od takiego pytania, takiego trochę egzystencjalnego, wiesz, gdzie jesteś teraz? Bardzo dziękuję za zaproszenie, bardzo mi miło. Tak, nazywam się Olia i to jest pierwsza rzecz, z którą zawsze mam problem w języku polskim nawet, ponieważ moje pełne imię to Olga, ale przez całe życie jestem nazywana Ola. Skrót, ale imię Ola w języku polskim to Aleksandra, dlatego nazywam się Olia. I no rzeczywiście jest bardzo ciężkie pytanie, gdzie jestem. Odpowiem na niego tak, że jestem tam, gdzie chcę być. I jestem z tego zadowolona. Okej. To mieszkasz w Warszawie. Pamiętam, że kiedy my rozmawialiśmy tak przed tym nagraniem, że mieszkasz w Warszawie i jak długo jesteś w Polsce w ogóle? Jestem Białorusinką, przez całe życie mieszkałam w Mińsku, urodziłam się w Mińsku i 4 lata temu przeprowadziłam się do Warszawy na stałe. Od tego momentu nigdy nie byłam już na Białorusi, ale tak, 4 lata jestem w Warszawie. I to od razu była Warszawa, tak? Na początku był Białystok, z takimi przerwami, w sensie jeszcze wracałam do domu i później już na stałe. I to przeprowadzka była po pracy, czyli tutaj zaczynałem jakąś nową pracę. Jak to w ogóle wyglądało? To było związane, tak, najpierw z pracą, bo mnie zaprosili na stanowisko w Białymstoku do biura firmy, która była otwarta, nowo otwarte, prowadzi finanse, to czym zajmowałam się i wcześniej. Pomagałam tej nowej firmie. Jeszcze na stałe pracowała w Mińsku, jakby było od początku to. Jak już przyprowadzałam się do Warszawy, to już było bez pracy, bez nic, po prostu taka czysta decyzja i chęć, że... Dlaczego do Warszawy? Jak przyjęłam tę decyzję w ogóle? Podjęłam tę decyzję. Bo Białystok jest za małe miasto dla mnie. W sensie na początku był Białystok i w Białymstoku przez kilka miesięcy mieszkałam i to był październik, listopad, grudzień, najpiękniejsze miesiące w ogóle w Polsce, kiedy wszystko jest kwitnące, kolorowe i to były czasy po COVID-zie, kiedy wszystko było zamknięte. Ja znałam już, wydaje mi się, że każdą ulicę tego Białegostoku, każdą stronę Pałacu Branickiego i było mi bardzo smutno z tego, że po pierwsze, ja nie znałam jeszcze języka polskiego, po drugie, nie miałam tam żadnych znajomych. Byłam totalnie sama, samotna, to był taki szary czas w moim życiu, kiedy po prostu wszystko było szare dookoła i u mnie wewnętrznie też. Jakby dlatego nie Białystok. Warszawa to jest duże miasto. W Warszawie poznałam przyjaciół, poznałam chłopaka, do którego mogłam przeprowadzić się. Taka dość prosta historia, ale to było jednym z wyjść, które miałam, ponieważ druga opcja była, jakby decyzja była już podjęta bez wpływu jakby na niego. Ja mogłam przeprowadzić się sama, zamieszkać z przyjaciółką, wynająć mieszkanie, przegadałam to z nim, zaproponował, żeby przeprowadziłem się do niego, no i jakby było Warszawa. Chciałabym tak zapytać, kim jesteś z zawodu w ogóle teraz i
jak ty powiedziałaś wcześniej trochę, że przyprowadziłaś już do Polski po pracy, tak? I tutaj już pomagałam jakąś tam firmę, tak? Jakim jesteś zawodu w ogóle? Skończyłam księgowość. Okej. Skończyłam w Mińsku. Miński... jak to będzie w języku polskim? Od razu przepraszam za wszystkie błędy językowe, które mam. Też. Tak, to jest trzeci język, czwarty chyba nawet To już. mój pierwszy wywiad na przykład w języku polskim, a jak No. to u ciebie? To pierwszy taki wywiad, czyli taka rozmowa przed kamerami, to po polsku? Przed kamerami tak i do mikrofonu też. O, to pierwszy raz. gratuluję. Mnie też, okej. No, ale miałam kilka występów publicznych, ale bez mikrofonu takich, no. Poczekaj, wracam do pytania, bo Tak. trochę odpływam. Tak, w temacie pracy. Tak, skończyłam studia z księgowości. Po studiach zaczęłam pracować jako księgowa, później główna księgowa i bardziej zaciekawili mi finanse. Poszłam bardziej w tą stronę, w ten kierunek. Skończyłam następnie studia podyplomowe. Jedne to był managerial accounting, Okej. czyli taka bardziej zarządcza księgowość, powiedzmy. A później kurs dyrektora finansowego, który obejmował już taką większy zakres, to zwykle taki następny stopień w finansach przed MBA. Okej. Jakby następny dalej byłby tylko MBA. No jakby zajmowałam się przez wiele lat, to było 9 lat chyba, w sensie od razu zaczynam pracować, jak wiele Białorusinów jeszcze podczas studiów, tak. Także najpierw To księgowość, generalnie później jesteś finanse. finansistką, tak? Tak. Okej. I pracowałaś w Białymstoku jako finansistka, czyli jak asystentka finansista, czyli jak? Bardzo ładnie nazywała się ta pozycja, bo to Jak? nazywała się dyrektor finansowy. Byłem dyrektorem finansowym też w Przepraszam za Mińsku. asystentkę. Ale zgadzam się, że to był taki rozwój tej firmy, dlatego to był taki jakby początek i co z tego, że to nazywało się bardzo ładnie jak... Ale tak, faktycznie to było zarządzanie finansami, zarządzanie księgowością, też zarządzanie sprawami HR-owymi, bo na początku, jak jest Okej. mała firma, to też tym I zajmuje się. powiedziałaś, że nie miałam jeszcze języka polskiego, tak? W ogóle. Tak. No, to było dość zabawne. Ja tak patrzę na ciebie, że to naprawdę było coś zabawnego. Tak, ale na razie jeszcze nie mam żadnego takiego wykształcenia zawodowego polskiego, czyli miałam do czynienia z pracą z księgowością białoruską i z prawem białoruskim i dlatego jakby w Polsce ja na początku w ogóle nie wiedziałam, co muszę zrobić z tym, że ja nic nie wiem. Jakby całe moje doświadczenie, które miałam przed tym, nie jest relevantne, w sensie ono nic nie oznacza tu. Bo wszystko, co umiałam przez tyle lat, jakby nie jest applicable, nie jest przydatne obecnie. Okej. I jakby podczas mojej pierwszej pracy, bo teraz obecnie też mam pracę w zakresie finansów, bardziej w stronę kontrolingu. I z tego powodu, że moje całe poprzednie doświadczenie nie ma żadnej wartości w teraźniejszości w Polsce, to musiałam uczyć się po prostu od podstaw. Jak poszłam na pierwszą pracę już w Polsce, taką związanym z polskim prawem, z polską księgowością, to musiałam nauczyć się wszystkiemu od początku. No, ale obecnie idę na studia podyplomowe z ACCA, to Międzynarodowy Wow. Certyfikat Księgowości. Jestem bardzo podekscytowana tym, że zajęcia będą zaczynać się we wrześniu i to będzie pierwsze moje takie studia polskie. Boże, ile błędów. Trudno. I że w końcu pójdę do polskiej uczelni, że pójdę do SGH i jestem bardzo z tego szczęśliwa. To jeszcze wrócimy się do tego punktu, gdzie jesteś teraz, jak zapytałam już wcześniej. Kiedy przyprowadziłaś do Warszawy, czym się zajmowała? To był dość ciekawy czas. Ogólnie nie polecam nikomu tak robić. Dlaczego? Tak od razu, wiesz? Taka intryga, no. Bo moment, jak przeprowadzę się, to jest duża zmiana. Tak. Nawet jak osoba po przeprowadzce ma pracę i ma rodzinę, na przykład ma męża, coś, to i tak jest bardzo duża zmiana dla psychiki, w ogóle zmiana całego układu twojego życia, całej codzienności, wszystko zmienia się. A jeszcze jak nie masz pracy, to jeszcze dodatkowe trudności z tym są związane. No chyba takie poczucie bezpieczeństwa chyba jakieś. Tak, ja miałam jakiś zapas finansowy, dzięki któremu mogłam przez kilka miesięcy mieszkać spokojnie.
ale rozumiałam, że muszę coś robić. I pamiętam ten czas, jak zrobiłam listę rzeczy, które mogłabym robić. Po prostu ja napisałam wszystko, co można. Co było w tej liście? Zaczynając od bycia taksówkarką, czy jest taki feminatyw? Podejrzewam, że może nie być, ale okej. Taksówkarzem ogólnie, że jakby mam samochód, mogę jeździć samochodem, tym zarabiać. Pójdę do McDonald'sa. Co jeszcze mogę robić? I po prostu tam była lista rzeczy, które po prostu możesz robić, tak? Rękami, czyli to w ogóle jakieś takie skills, hard skills, jak to nazywa, tak? Bo dodatkowo do tego wydawało mi się, że to, że mam zawód księgowy lub finansisty, nie jest pomocny w ogóle, że ja nawet nie rozważałam możliwości takiej pracy, że ja mogę pójść księgowej, ja nie znam polskiej księgowości, nie znam polskiego prawa, polskich podatków, jakby nie rozważałam, że w ogóle to może być jakąkolwiek opcją. I jedną rzeczy było to otwarcie swojego biznesu. Przez wielu lat, jak pracowałam już dyrektorem finansowym, często dostawałam pytanie, czemu nie zacznę coś swojego? Że jakby, fajnie, pracujesz w firmie, ale pracujesz na kogoś, czemu nie zacząć coś swojego? W sensie tak, że dobrze sobie radzi, że możesz wszystko policzyć, że są osoby, które prowadzą biznes i nie znają się na finansach, spróbuj. I świetny moment, żeby spróbować. Jak przyprowadzasz się do nowego kraju, nie znasz języka. Naprawdę, świetny czas, tak? Dlatego od razu mówię, że nikomu to nie polecam, że jak teraz na to patrzę, chciałabym dać sobie czas, przynajmniej 2 lata na to żeby zrozumieć, gdzie jestem w ogóle, jaki mam grunt pod nogami. A wtedy byłam głupia, odważna, śmiała. Odważna, tak? Byłeś odważna. Wydawało mi się, dobrze, to spróbuję coś swojego. A z tego, że jestem finansistą, że mogę zrobić całą listę rzeczy, policzyć. Jakby chciałabym otworzyć kawiarnię z kwiaciarnią, ile by to kosztowało, ile trzeba inwestycji w to ułożyć, za ile by to zaczęło przynosić jakiś zysk. I rzeczą, której potrzebuje najmniej inwestycji, to jest sklep internetowy. Zakładasz sklep internetowy, nie potrzebujesz fizycznej przestrzeni, głównie wybrać ten segment, gdzie będziesz mógł sprzedawać, zrobić analizę rynku, zrobić stronę, marketing, takie rzeczy. Chyba to pierwsza dobra wskazówka, że na przykład to jeżeli chcesz biznes, to mniej zysków, to sklep internetowy, czyli niedobra wskazówka, naprawdę nie? Znowu nie polecam, bo zaczynać biznes od tej strony to też jest taka jakby zła rada. Zwykle mówią, że najlepiej uda się w to, co wierzysz, to, co wydaje ci się, czego brakuje rynku, że chcesz to zrobić, tego nie ma, musisz to zrobić, jakby nie masz opcji nie zrobić tego. I tak, lepiej pójść do finansysty, żeby to było przeliczone, ale zaczynać od tej strony finansowej nie jest dobrym pomysłem. I jakby tak, postanowiłam, że otworzę swój biznes, co ja nie dam rady, na pewno dam radę. Zrobiłam też listę sklepów internetowych, co mogłabym prowadzić, co mogłabym sprzedawać. I nawet dla ciebie takie pytanie, jakby tak pomyślałaś teraz, co mogłobyś sprzedawać, co byłoby dla ciebie ciekawe takie? Ja bardzo zły sprzedawca w ogóle, wiesz, bo ja chyba tako kupuję, ale kiedy na przykład to sprzedaję, to jak to moja mama zawsze mówiła, że Tania kupi to w języku rosyjskim za rubel, sprzedać po kopiejce, wiesz, to... Czyli kupić po złotówce i sprzedać za grosz, no? Tak. To chyba to nie moja opcja w ogóle. Dla mnie w ten moment ja chciałam zrobić coś związanego z przyjemnością kobiet. Czyli coś, co jest dla kobiet, dla spokoju, dla przyjemności i wymyśliłam sklep internetowy Sex Shop. Ja miałam przepiękną koncepcję, do dziś ją lubię, naprawdę bardzo ją lubię. A czy miałeś jakieś doświadczenie Miałam doświadczenie z otwarciem sklepu internetowego dla firmy, w której pracowałam na Białorusi. Ale to było bardziej takie operacyjne, w sensie jak założyć spółkę, jak nająć pracowników, takie rzeczy, jak zrobić wycenę, wiesz, od strony finansowej i operacyjnej wszystko znam, a od strony jakby bardziej bliżej sprzedaży... Komercyjnej taką, tak? Tak. I dlatego wymyśliłam Sex Shop. Przepiękna koncepcja, to był sex shop tylko dla kobiet. Od razu powiem, że niestety musiałam to zamknąć.
też od strony finansowej, bo jestem dobrym finansistą, a jestem złym sprzedawcą. I z tego, że ja byłam przyzwyczajona, że trzeba robić rzeczy jak można najlepiej, to jakby od razu poszłam do najlepszego designera, do najlepszego do najlepszych ludzi, a od razu wydałam dużo kasy na to, nie zacząc jeszcze sprzedawać. Okej. I ja nie mogłam pogodzić się z tym, że wiesz, jak masz tylko początek biznesu, musisz zgadzać się na to, okej, nie jest idealnie, ale jest tanio, zrobię tanio, później przerobię to. Jakby... Żadnych kompromisów wtedy. Tak. I dlatego to było takie trudne. Sex shop miałam w ciągu 1 roku, po roku musiałam go zamknąć. A jak w ogóle poradziłeś sobie emocjonalnie z tym, że musiałaś zamknąć ten biznes? To nie była łatwa decyzja. To było coś, w co włożyłam dużo czasu, sił, idea cała i dużo rzeczy tych, które robiłam w ogóle pierwsze w życiu, że dużo czasu na to poświęciłam i bardzo trudno mnie było przyznać się, że nie dałam rady. Jednak to nie wyszło dobrze, nie przyniosło taki finansowy wynik, który chciałam, ale znowu tu wracając do podejścia tego, że jak podchodzisz od strony finansowej, to musisz później ocenić to od strony finansowej. Wyszło, nie wyszło i to jest jedna z najtrudniejszych decyzji dla każdej osoby, która ma swój własny biznes, podjąć decyzję o zamknięciu. Przyznać się, że nie wyszło, trzeba to zamknąć. Bardzo chyba chciałabym, żeby moment, w którym to zaczęłabym robić, to byłby ten moment, jak mam stałą pracę, mam stały dochód i to jest takie moje hobby. I to byłoby wtedy przepięknie. Mam nadzieję, że kiedyś może jeszcze do tego wrócę, ale zobaczymy. No ale tak, to skończyło się na tym, że miałam piękny pomysł, spróbowałam. Jestem dumna z tego, że spróbowałam i dumna z tego, że to zamknęłam. No, jestem bardzo zachwycona z tej historii, naprawdę, bo 1 rok w Polsce, ta decyzja, żeby tworzyć swój własny biznes, i no to naprawdę no, brzmi dla mnie jak no, takie wyzwanie. I no, po drugie, no tak współczuję, że w ogóle miałeś takie różne emocje z tego powodu. Dzięki. Ale Co tak, było to dalej? była taka odważna decyzja, która jest po prostu teraz piękną historią w moim życiu. Jakby. A jakie wnioski są jeszcze po tej Kilka wniosków historii? związanych strictly, czyli na wprost związanych z biznesem. Po pierwsze, wybierać partnerów, z którym to robisz. Okej. I tak, bo robiłam to ze swoim byłym facetem i on jest świetnym człowiekiem, jest świetnym facetem, ale nie jest dobry w biznesie jako partner. I jakby pod tym względem to był pierwszy wniosek. Drugi wniosek, nie robić stoku, jak nie wiesz, co będzie sprzedawać się. To bardziej z fizycznym biznesem jest związane. No i tak, ostatni moment, że nie ostatni, to 2 chyba jeszcze będzie. Mieć jakiś dobry grunt pod nogami, jak masz stały dochód, stało coś, w ogóle jak już czujesz się komfortowo, jak wtedy możesz coś zaczynać, a nie w moment dużej zmiany w życiu. Jak masz dużą zmianę i wydaje ci się, że to jest dobra idea, poczekaj. Trochę, parę lat może, ale tak. No i ostatnia rzecz, że to tak, usłyszałam niedawno to w jednym podcaście, który słuchałam, że dla biznesu lepiej dać od 5 do 7 lat, żeby to wydarzyło się dobrze. Że my zawsze chcemy, żeby to byłoby szybko, że w ciągu roku mieć zysk i w ogóle polecieć w kosmos, że czekamy, że tak. I bardzo szybko rozczarowujemy się, że to nie udało się. Wydaje mi się, że musisz mieć kasę po prostu, żeby jeszcze na ten rozwój i na ten proces. Wiesz, to jeszcze jedna rzecz związana też z prowadzeniem firmy i biznesem. To jest rzecz, która dotyczy każdego migranta. To dokumenty, na podstawie których mieszkasz w kraju. I jak otworzyłam biznes, przeczytałam, że jest taka opcja mieć karty pobytu na podstawie biznesu. No tak. Jest taka, tak. Jest? Nie? Jest. Tylko problem polega na tym, że warunki, na podstawie których to możesz otrzymać, są bardzo trudne.
że musisz mieć zatrudnionych chyba dwa Polaka musisz mieć zatrudnionych w swojej firmie, jak jesteś obcokrajowcem, wypłacać im powyżej minimalnego wynagrodzenia, albo nawet średniego, coś tam było, chyba nawet więcej niż średnie wynagrodzenie. Lub druga opcja, przedstawić plan biznesowy, zgodnie z którym będziesz miał takie zyski, taki podatek, że to będzie akceptowalne dla tego, żeby dać ci tutaj pobyt. I ja nawet byłam chętna, żeby pójść w tą drugą opcję, bo umiem robić plan biznesowy, biznesplan. Mogłabym to zrobić, ale nie znalazłam żadnego przykładu, jak to się robi. Jeżeli ktokolwiek zna osobę, która otrzymał karty pobytu na podstawie biznesu i tego, że przedstawił swój plan biznesowy, dajcie mi znać, proszę. Proszę napisać w komentarzach. Tak, bo pytałam wielu i prawników, i osób, które zajmują się legalizacją. Nikt nie zna żadnego przypadku, kiedy to było możliwe dzięki temu, że ktoś zrobił jakiś plan biznesowy, bo ja nawet nie mogłam znaleźć w internecie, jaka powinna być forma tego planu biznesowego. Tak. I to była jedna z rzeczy, które potrzebowałam, żeby zostać się w Polsce. Wiadomo, że jest łatwiejsza strona, wyjść za mąż i urodzić dziecko, ale co, jestem niezależna łatwiejsze, kobieta. naprawdę łatwiejsze, no. Tak, że taką opcję nawet nie patrzyłam. I musiałam niestety wrócić do korporacji, do pracy w firmie, bo musiałam mieć jakieś podstawy pobytu. I dlatego zaczęłam szukać pracy związaną z finansami. Czy możesz trochę tutaj powiedzieć, jak to w ogóle było? Bo to się zaczynało z tego, że CV, tam praca.pl, jak ten proces odbyło się? Ja byłam osobą, która szukała pracy ostatni raz, jak miałam 21 rok, czyli około 10 lat temu. Ja robiłam... Na Białorusi? Na Białorusi. Ja pierwszy raz w życiu robiłam CV. Moje CV wygląda okropnie, bo jak czytasz, to tam widać tak, studia, podczas studiów już praca, jeszcze praca, od razu główna księgowa i dyrektor finansowy. No normalna taka ścieżka zawodowa po prostu. Tak. Jedną z takich trudniejszych rzeczy w CV to było poszukać, jakie osiągnięcie miałeś. Ja podejrzewam, że każdy ma taki problem, jak w ogóle nigdy nie robiłeś CV i musisz osiągnięcie ze swojej pracy wyciągnąć. Przepraszam, a jakie stanowisko w ogóle szukałeś? Jakokolwiek. Jakiekolwiek, Tak. Jakiekolwiek, bo szukałam w finansach, wszystko co może być. Raczej to był początkowy poziom, bo no wiadomo, do dyrektora finansowego nie będę nawet wysyłała swoje CV. Dlatego to był jakiś finansowy ekspert, jakiś konsultanta, cokolwiek związanego z finansami. Podstawowy poziom. Na początku nawet wyszukałam kilka opcji na pracuj.pl i są chyba też takie strony, gdzie szukają pracowników i imigrantów, w sensie nawet w języku rosyjskim. Kilka miesięcy mi zajęło to, chyba około 3 miesięcy i już kończyła mi się nawet wizę. Miałam pracowną wizę, ona mi już kończyła się. I miałam takie... Stresujące chyba. Bardzo stresujące, tak. Miałam dużo napięcia i to akurat był ten okres, kiedy poszłam do psychoterapii. Tak, bo musiałam poradzić sobie z tym wszystkim. Z tym, że zaczęłam biznes, musiałam zamknąć to, musiałam wrócić do pracy w korporacji, w firmie. Nie mogłam znaleźć pracy, nie mam doświadczenia, muszę cokolwiek robić. I jeszcze wtedy poziom polskiego miałam chyba nawet B1 już był. Czyli w ciągu roku, półtora zrobiłam do B1, ale tego języka też nie wystarczy, żeby już pracować w pełni w języku polskim. No w zespole to chyba tak. Jakby nie znam języka polskiego, nie mam doświadczenia, to doświadczenie, które mam, nic nie znaczy, to totalnie jakby rozwalało mi. Druga rzecz, rozwalało mnie, to był błąd. Tak, nie, bo ja ostatnio swoich przyjaciół prosiła, żeby mi poprawiali za każdym razem, jak mówię źle. Dobra radzisz sobie sama. Tak. I co? I miałam CV, wysłałam wszędzie. Raczej chyba to było na pracuj.pl. Też pierwszy raz miałam do czynienia z rynkiem pracy polskim.
i rynkiem pracy w korporacji. Okej. Bo na Białorusi no, obecnie nie ma żadnej korporacji. W branży finansowej, tak? Ogólnie. Okej. No w sensie, no jakby... No powiedzmy, no może być tak. No może w IT chyba, no. Tak, może no w IT, tak, ale praca w finansach w IT jest czymś zupełnie Tak, innym niż w takim sektorze rzeczywistym. I jakby zwykle, jakie masz opcje pracy na Białorusi? To lub idziesz do firmy prywatnej, gdzie jest właściciel lub tam zarząd, ale taka prywatna firma lub rządowa w ogóle w tą stronę nie idziemy. A tutaj pierwszy raz zobaczyłam, jak wygląda korporacji, jak wygląda rekrutacja w korporacji, że to nie możesz po prostu wysłać CV i takie, o, trzymajcie moje CV, wysyłam wam na pocztę. Nie. Jedna aplikacja zajmuje czasami pół godziny, czasami nawet godzinę. Musisz dołączyć CV, do tego musisz dołączyć to pismo piękne, które już można wygenerować przez AI. Teraz już wszystko dobrze. 3 lata temu jeszcze to nie było takie popularne. I tak, i musisz jakby nawet z tym, że załączysz CV, i tak musisz napisać całe swoje doświadczenie, wszystkie umiejętności, które tylko masz, pomimo tego, że i tak to jest opisane w CV. I tak, już miałam taki poziom rozpaczy i po prostu ostatnie siły, że ja zaczęłam robić po prostu plik w Excelu. Ja wpisywałam wszystkie firmy, do których aplikowałam. I jak nie miałam tego pliku, po prostu wydawało mi się, że ja wysyłam i nikt mi nie odpowiada, w ogóle nie ma żadnej opcji. Jak zaczęłam prowadzić ten plik, zrozumiałam, że dostałam odpowiedzi tylko od 10% tych wszystkich wysłanych. Czyli 100 razy wysłałam CV i dostałam jakąkolwiek odpowiedź od 10. Intuitywnie zrobiłeś bardzo fajną rzecz, bo kiedy pracowałam jako konsultanta przy poszukiwaniu pracy, to zawsze sugerowałam swoim klientom robić to samo, że ty robiłeś, żeby po prostu sprawdzić, gdzie jesteś, w jakim punkcie i zobaczyć, gdzie musisz coś naprawić. Tak. I później już zaczynam dodawać nawet wyniki rozmów, jakby po pierwsze, jaki poziom wynagrodzenia powiedziałam, bo później zapominasz, ile powiedziałeś, takie różne rzeczy. I następną rzeczą, co utrudniało, że jestem obcokrajowczynią, firma musi otrzymać pozwolenie, Tak. musi zawrzeć ze mną umowę. I najlepiej jakby to była umowa na czas nieokreślony. Też niewielu firm może na to iść. Zwykle też mogą proponować Czy było umowę to zlecenie. problemem, czy było to dla pracodawców? Ogólnie nie, ale było kilka osób, które Okej. czyli to jest jakby dodatkowa komplikacja i Tak. tak już skomplikowane sprawy. Tak. I znalazłam swoją pierwszą pracę. To była praca w korporacji. Pomimo tego, że już nie mam NDA, to i tak nie chciałabym tak 3 bardzo... miesiące zajęło, tak? Tak. 3 Okej. miesiące zajęło dostanie oferty. Tak. Jakby, bo po pierwsze rzecz, że musisz, jak wysyłasz CV, uzupełnić to w specjalnym formularze, Oczywiście. później musisz przejść przez wszystkie etapy rekrutacji. To też nie jest jeden etap. Zazwyczaj to jest 3 lub 4. Rozmawiasz najpierw z HR-em, później z przełożonym, później z kolegą, później... Tak, to ten jeszcze proces tam- trwa. 2 miesiące Tak. może trwać. 2 miesiące, 3 Jeszcze miesiące. zazwyczaj tak. dostajesz zadanie testowe Tak. I dodatkowo test psychologiczny. Mhm. Test psychologiczny to chyba moja ulubiona rzecz w temacie rekrutacji, bo to Boże... A to jakiś Gallup, czyli to jakieś... Wszystkie. To wszystko. Okay. Ja chyba już wszystkie te przerobiłam. To było dość zabawne, tak. I najdziwniejsze w nich jest to, że nigdy nie wiesz wyników swoich. Oczywiście W sensie, bo wysyłasz i tak... Kim jestem w ogóle, co to wyszło? Tak. Jeden raz mi pokazali akurat w tej firmie, gdzie mnie przyjęli, bo ja zapytałam o nich, a jak tam ten test, co tam było? I że w ogóle wygląda super, że jestem świetną osobą i tak, na pewno podchodzisz nam. No. I jakie było stanowisko w tej korporacji? Twoje To pierwsze? był kontroling finansowy. I czy byłeś jedną taką Białorusinką, czyli jaki to był w ogóle zespół? Czyli to wszyscy Polacy byli, jak to było? To jest korporacja w ogóle duńska, międzynarodowa. Okej. Ona ma biura w wielu krajach, ale ma biuro w Polsce. Okej. Większość pracowników to są Polacy. Część osób bardziej niższego szczebla, takie, które pracują rękami, już po rozpoczęciu wojny i różnych rzeczach, wielu Ukraińców też tam pracowało, ale na początku ja byłam jedyną Białorusinką i podejrzewam, że nawet później już tak w zespole finansowym nikogo nie było, obcokrajowców. Wszyscy byli Polakami. Ja byłam jedyna
Białorusinkę. Ogólnie jestem bardzo, bardzo wdzięczna tej mojej pierwszej pracy. Po pierwsze, że przyjęli mi, uwierzyli mi, że dam radę, że nauczę się języka polskiego w trakcie pracy, ale było parę zabawnych momentów. Na przykład pierwsze zadanie, które dostałam od przełożonego, było bardzo proste. Trzeba było zadzwonić do naszego menedżera na kontrakcie. Bardzo proste. Zadzwonić do menedżera i zapytać, do jakiej daty jest ważny kontrakt. Ja zadzwoniłam i w ciągu 2 minut próbowałam powiedzieć, kto ja i czego chcę. Okay. I to było takie, że tam, dzień dobry, tam ta umowa, a tam po 2 minutach menedżer zapytała, przepraszam, kim pani jest? Ja powiedziałam, no jestem nową pracowniczką firmy. A no to nie mam czasu, pa. I taka była moja pierwsza rozmowa. I najbardziej mnie chyba zdołowało to, że w języku ojczystym potrafię to zrobić. No to nie jest żaden problem. Zadzwonić do kogoś na krótko, zadać krótkie pytanie, dostać odpowiedź, podziękować, koniec. A jak robisz to pierwszy raz w życiu... Na pracę nową. W pracy? Tak. To zaczyna być takie stresujące, że po pierwsze zapominasz wszystkie słowa, nie możesz nic powiedzieć. I ja robiłam... Po prostu ja pisałam za każdym razem w notatniku, co ja chcę powiedzieć. I ja dzwoniłam i czytałam z notatnika. Dzień dobry, nazywam się Olia, jestem nową pracowniczką. Proszę powiedzieć mi, do której daty jest ważny ten kontrakt. Serio, tak robiłam. I to była taka pierwsza rzecz, pierwsza trudna rzecz, którą doświadczyłam pracy. A czy miałeś, no, jeżeli możesz o tym mówić, jakieś uprzedzenia wobec siebie, że jesteś Białorusinką na przykład, że nie masz, nie wiem, C1 języka polskiego? Ja miałam rozmowę z przełożonym po kilku miesiącach pracy, że muszę poprawić swój język polski, ale patrząc na to nawet w ten moment, ja zrobiłabym to samo, jakby byłem przełożonym. Bo to naprawdę poprawia komunikację, ale dzięki im oni opłacili mi to szkolenie, jakby... Okej. Moim zdaniem masz bardzo teraz zaawansowany poziom języka polskiego. Jak to się odbyło w ogóle? Jak ten proces zorganizowałeś? Co robiłeś? Bardziej podeszłam do tego nie, że potrzebuję języka, żeby mieszkać, potrzebuję, żeby pracować. Nie, pomyślałam, okej, mam 0, w jakim okresie czasu dam radę nauczyć się do normalnego poziomu? Po prostu for fun. No czemu nie? No, jak nauczy się języka polskiego, to jakiegokolwiek następnego też nauczy się. Jestem już dorosłą osobą, no bo jak wiesz, jak uczysz się języka angielskiego, to przez całe życie, przedszkole, szkoła, tam studia, to przez długi czas. I uczysz się tego niechętnie, wiesz, że potrzebujesz, ale jakby... W tym temacie tak dużo frustracji chyba, tak. Jak my uczyliśmy tego języka w szkole. Tak, jakby jakikolwiek obcy język, zupełnie po innemu podchodzisz do tego, jak masz taką potrzebę. Tak. I jak możesz to wykorzystywać na co dzień. Jakby jak uczysz się jakiegoś języka i nie używasz go, to jakby też nie ma w tym... Miałaś potrzebę już od razu na początku twojej przeprowadzki, w ogóle na początku życia w Białymstoku, bo na przykład kiedy nawet mieszkam w Warszawie, mogę powiedzieć, że nie zawsze mam nawet potrzeby, bo dużo mamy tutaj wszystkiego z językiem białoruskim, ukraińskim, wiesz co? Mamy taki temat, wiesz? No teraz też, że przypomniała mi się jedna rzecz. Kiedy byłam w Białymstoku, poszłam na zajęcia tańców, które nazywali się tańce dla singli. Ja pomyślałam, że to są tańce dla ludzi, które tańczą pojedynczo. A nie, to okazało się, że dla ludzi, którzy są samotni i którzy chcą poznać kogoś. Ja tam byłam jedną kobietą, która umie tańczyć i wszystkie inne kobiety po prostu nienawidzili mnie. I to było jakby... Jeśli powiedziałabym, że tańce dla singli to są... I po tym wypadku zdecydowałaś, że musisz się nauczyć tego języka. Najwięcej potrzeby miałam już jak pracowałam. W sensie jak już miałam pracę w firmie, w korporacji, i to dla już komunikacji. Szybciej, tak? Z jednej strony poszło szybciej, ale czułam się skrępowana. Pamiętam pierwszą integrację.
Wszyscy myśleli, że ja po prostu jestem taka cicha i nie mówię i słucham tylko. Ja też tak, na swoich studiach na integracji i zawsze tam po kilka piwek takie, o, cichowoda, to zawsze na mnie tak, ale ja nie jestem cichą wodą, ja po prostu po polsku nie mogę to wszystko powiedzieć. Tak. I już po roku, jak mieliśmy integrację, wszyscy, oj, ale jesteś taka wesoła osoba, tak w ogóle takie ciekawe historie. No tak, bo już mogę. No, to jest jedna rzecz. I druga rzecz, jakby co dla tego robiłam. Od początku zaczęłam uczyć się polskiego przez kursy i to po prostu, ja nawet wymyśliłam sobie, że nie będę miała przerw. Po prostu A1, B1, A1, A2, B1, B2, C1 i po prostu koleje po kolei. Nawet żeby nie robić przerw, też przydatne jest speaking cluby. Jak już gadasz, nawet czasami słuchasz inną osobę w jakimś temacie, to jest bardzo ważne. Okej, to kursy. Tak. Co jeszcze? Też z powodu potrzeb w pracy poszłam na zajęcia Toastmasters. A co to jest? Międzynarodowa organizacja, która prowadzi spotkania, organizuje kluby. I na przykład w Polsce oni mają wiele klubów. W Warszawie wydaje mi się około 5 klubów w języku polskim, też parę klubów w języku angielskim i nawet jeden w języku niemieckim. To ćwiczenie takiego występu publicznego. Tak. To są spotkania, na których masz możliwość wystąpić publicznie, masz możliwość przedstawienie mowy wcześniej, jakby przygotowaną mowę, lub na przykład nawet możesz przyjść jako gość i spróbować mowy improwizowanej. Improwizacja w języku polskim. Nie, ja to po roku, co ty? A po roku, okej. Po roku, tak. Ile lat spędziłeś? 1,5 roku chodziłam, chyba nawet już 2, no w sensie tak. Obecnie przestałam. Do tej pory? Obecnie przestałam, tak, bo mam teraz inne priorytety, ale ogólnie to po pierwsze bardzo pomaga. Jak wyglądają spotkania? Na każdym spotkaniu masz agendę. Po minutach jest rozpisane, co się dzieje. Nawet wstęp, jest cały zarząd, jest dyrektor, który co pół roku wybiera się wśród zwykłych tych członków tego klubu. Jakby jest część mów przygotowanych i część mów improwizowanych. Jest prowadzący spotkanie, Toastmaster wieczoru, który prowadzi, który opowiada tam dzień dobry. Szanowni tam, Państwo. Tak. Osoba, która zapowiada swojego mówcę, czyli masz osobę, która ci przedstawia, która teraz na tej scenie pojawi się, opowie to, zapowiada ci, ale też ta osoba ci ocenia na końcu i zdaje raport z całej oceny twojej mowy. Jest osoba, która prowadzi sesję gorących pytań, czyli część improwizowaną i do tego wszystkiego są osoby funkcyjne, które oceniają błędy gramatyczne, czyli gramatyk. Ale też bardzo ciekawe jedna funkcja to jest kontroler płynności, który uderza cymbałkiem za każdym razem, jak masz dźwięki namysłu, takie jak i od razu ci cymbałkiem. Teraz za każdym razem jak masz tryggera mówię, teraz, tak? Tak. Teraz w mojej głowie ten cymbałek od razu uderza. I ostatnia funkcja to jest osoba, która ocenia mowę ciała. Też bardzo ciekawa funkcja i to jest ciekawe, jak stoisz na scenie i wiesz, że oceniają to, gdzie patrzysz, co robisz z twarzą, jaką masz mimikę, jak masz ręce, jak w ogóle poruszysz się po scenie, bo to też wszystko wpływa i na końcu zdaję raport. Okej, to 3 rzeczy, tak? Kursy językowe, integracje z współpracownikami i Toastmasters, tak? Tak. A jakieś seriale, książki, czyli coś czytałaś? Wiesz co, ogólnie chyba nie oglądałam, bardziej słuchałam piosenki, które pokazywali moi przyjaciele. I Toastmasters również polecam pod kątem przyjaciół. Bo jakby to jest miejsce, gdzie możesz poznać Polaków i zaprzyjaźnić się z nimi. I to tak naprawdę to byli moi pierwsze przyjaciele w Polsce, akurat z Toastmasters. Gdzie pracujesz teraz? Teraz pracuję w korporacji, już w innej. Amerykańska korporacja, jedna z największych i teraz odpowiadam za globalne rzeczy i trochę dziwne jest, bo nie współpracuję z żadnym osobą w Polsce. Mamy biuro w Warszawie i ja czasami chodzę. Jesteś samotna w tym biurze? Nie, ja mam kilka przyjaciół już, ale ja z żadnym z nich nie współpracuję. Jakby oni są w innych oddziałach i po prostu chodzimy z nimi razem na kawkę na przykład. Ale jestem bardzo zadowolona z obecnej pracy. Też przez długi czas szukałam ją, bo też ważna rzecz jest, jak zmieniasz pracę w Polsce, jak jesteś obcokrajowcem, jak masz pobyt na podstawie pracy,
to nie możesz nie pracować. A ile masz miesiąców dla poszukiwania tej pracy? 1 miesiąc. Jeden Tak jakby miesiąc. zwalniasz się, w ciągu miesiąca musisz zatrudnić się w innym To miejscu. Niemożliwe naprawdę. Tak. I jak zwykle osoba zwalnia się i bierze sobie urlop, to jakby nie, od razu lecisz do nowej pracy. Jeżeli chcesz o tym powiedzieć, jakie masz plany w ogóle na przyszłość? Ogólnie mam dużo planów. I to jest jedna z rzeczy w Warszawie, którą najbardziej cenię i za którą jestem wdzięczna w ogóle w Warszawie, za możliwości, które nadaje. I naprawdę w ciągu, jestem 4 lata w Warszawie, ja zrobiłam tyle rzeczy, które po prostu nie mogłabym zrobić to w Mińsku, w Białorusi. Jedna rzecz to rzeczy zawodowe. To jest znalazłam pracę, cały czas dążę do tego, chciałabym wrócić na stanowisko dyrektora finansowego, ale rozumiem, że to jest długa droga. To nie będzie nawet za parę lat, to długa droga. I dlatego teraz idę zrobić ten certyfikat ACCA i później dalej będę dążyć do tego. Ale to jakby jedna rzecz. Druga rzecz w ogóle związana z życiem, z hobby, z rzeczami, które podobają ci się. Bo ja na przykład wróciłam do tańca towarzyskiego. Ja tańczyłam zawodowo w ciągu 15 lat. To było dawno temu, z 5 do 20 lat tańczyłam. I później 10 lat w ogóle nie tańczyłam. I 3 lata temu wróciłam do tańca jako amator. I to jest moja duża pasja. Ja to uwielbiam. I mam możliwość teraz tańczyć, trenować i teraz trenuję w ogóle, moim partnerem jest najlepszy tancerz w Polsce w ogóle, Bartosz Lewandowski i jestem bardzo wdzięczna temu, że to w ogóle jest możliwe i 3 lata temu poszłam na pierwszy konkurs już jako amator. To było duże emocje dla mnie, takie spełnienie marzenia mojego całego życia, w ogóle zatańczyć na konkursie Michała Malitowskiego, to jest mistrz kilkakrotny świata i z najlepszym partnerem, zająłem wtedy też pierwsze miejsce, też było to duże wzruszenie i teraz we wrześniu znowu pójdę, 8, zapraszam. Powodzenia. Tak. To jest duża moja pasja związana z tańcami. I też na przykład zaczynam chodzić na zajęcia aktorskie. W poprzednim roku pomyślałam, że ile masz nie? czasu w ogóle w jeden dzień, nie wiem. To 24 godziny, czyli... Nie mam dzieci, wiesz, jakby to... Ja też nie mam, ale nie jestem czempionką, wiesz. Ale wydaje mi się, że mogę mieć ADHD ili coś podobnego, bo lubię intensywne życie, muszę dużo robić. Tobie pasuje takie dynamiczne życie, tak? Jak robię mniej, to ja odwrotnie, ja męczę się, że ja nic nie robię, że jakby co, ja muszę leżeć na kanapie, ja nie mogę leżeć na kanapie, 5-10 minut poleżałam, nie, już wystarczy mi. Mam takie ostatnie pytanie chyba. Co powiedziałybyś sobie 4 lata temu? Chyba po pierwsze w ogóle podziękowałabym za to, że poszłam w terapię. To jednak jest duże wsparcie. Wszystko robisz dobrze. W sensie, bo często mamy dużo wątpliwości, czy nasz wybór jest poprawny. Że że zdecydowaliśmy na przeprowadzkę, czy na jakąś zmianę, na zmianę w pracy, że wydaje się, że nie, może było lepiej. Nie. Jest jak jest i decyzja jest poprawna, jest taka, którą podjęłaś i jakby odwrotnie być dumną z tego, że to jest. I tak, następna rzecz to zauważyć więcej rzeczy, które zrobiłeś już dobrze. Bo często też jak lecimy w codzienności z naszą rutyną, nie zauważamy, jak dużo już zrobiliśmy. I to rzecz, którą do dziś muszę sobie uświadamiać. Trudne słowo. I jak popatrzę, co było rok temu, czy co było 3-4 lata temu, wydaje mi się, że 4 lata temu nie mogłam nawet pomyśleć, że będę tam, gdzie jestem teraz. Doceniać chyba to, co jest i kim jesteś. Bardzo ci dziękuję. Również.